Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati.
oras madihita salhutna. Urian itu hata, adorang so tapuka parminggota di manogoton, tapara di madirita, martangyang mangita di bagasan rohatabe. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 10 ayat sada saat rodi tolu.
Taama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanaon. Amin. Parangehon hamuma natama di Tuhani, mar guru tu sadok lomoni rohana, mar parbuehon parbue, mar hite-hite saluhut ulaun nadenggan. Oloi hamuma Jahoba, mar hite-hite lasni roha, robe mahamu tujolona, mar hite-hite olop-olop. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalan abonar. Mauliate hudok kami ala dipabicar ho Tuhami barita nauli nama nodangi rohanami. Ai alani i ubain hutadahami ho dohot lomoni roham. Dipangido rohanami naing mangulahon lomoni rohap pami saleleng dingoluon. Jala naing martua hami bainonmu. Sai parbadiai marohanami marhite-hite todim. Jala pargogoi mahami mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion. Sai palasma rohanami mangoloiho alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patini debata di minggu tasadarion ima natar surat di Roma 12 ayat 2. Jala unang gabe sarobak kamu dohot partibion alai gabe ibaru mahamu dung muba pikiramuna asa tahu hamu manibangi lomoni rohani debata ima nauli nahinalas sonna dohot nasun denggan ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon na obar tu pati nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na obar tu pati mi. Amen. Jatuh Yesus.
Tato potima dosa tanah godangi tua dopani tuhata. Ale Tuhan debata pargogona suatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangoluhami. Hami halak pardosa na dangolon, roh tujuloni habang sahabadiaon mi, manopoti jala mangagukod dosa nami. Macai jot-jot huarsahi hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambainan nami narwai. Daku haholongi hami ho, siya nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, yang doso diri nami hubay kami. Dibaheni, tamado rimasanmu, jala uhumanmu hami, tuhamatean saleleng ni leleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham na godangi, mangido siya nasa rohanami, hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami, paubah rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongani roham, si panguluhami, dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya asih maroham dihami halak nadangolon. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot sesani dosa. Humokopita gabe dosa do ibana naso tumada dosa di pai debata. Asa gabe hati goran ni debata hita mar hite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Ya Tuhan
Tajahama hatani dibata turpuk epistel di hari mingguta sadarion, di mana tersurat di Pesalmen 34 ayat 1 walu, tajahama marsikat sore di ayat pawaluhon rap mahita majahasa. Ede sian si David uju nalalain ibana di paula di joloni si raja Abimelek na palalohon ibana gabe muli ibana. Yo kumajahoba pasipatnya hari daitong mampiona di bagasan pamang. Jahoba do pertanggulhon rohaku begioni akka nadangol mai jala lasma rohana sida. Dungani kampa au pasangapon Jahoba rak mahita patulhon warna. Hulului do Jahoba jadi dia lusiau jala di palua au sian akka hagogotaku sudena. Tayo natap-natap na sida tibana jadi tiharma panaili na sida jalan na sotu pataral. Jauh-jauh doa nadangolon gabe di tangion Jahoba jala di palua do ibana sian hagogotana sudena. Marsaro do suruani Jahoba humaliang akka namaka biari ibana jala di palua nasida. Ima sahatna martua do akka natu mangion hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tindakon maha porsiautai soona hina tidakon idongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsea idebata Jahoba ido ama parguguna suatu dosan na tumo palangit dohot ano au porsea di Yesus Kristus anak idebata Jahoba na sasadai imana tinubuh ni si Maria na gabe-gabean siatod di parbadia adorang sohabubuhan Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgu lau hudul tu siamun debata Jahoba amanai parguguna suatu dosani isima ibana pa mamulak sogo tu tanaon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di todi parbadia jala dong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohot hasesani dosa dohot dihatai namadok mulak mangolu dosogut daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sora suda. Amin.
Hiding di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 10 Agustus 2024. Partangyangan Week Rabu 14 Agustus 2024 Sada Week Rawasari Cempaka Putih Dibagas ni keluarga Nyonya Pardede Borusianipar Jalan Cempaka Putih Tengah 27A RT 4 RW Walu Nomor 30 Sia Cempaka Putih Jakarta Pusat. 2. Wik Cipinang dibagas ni keluarga CST Malon Simangunsong Erni Borusi Mamora Jalan Raya Bekasi Timur Nomor 40 RT 66 RW Sia Cipinang tempat pertangyangan Ruang Timotius HKBP Rawamangun. Tolu Wik Kayu Jati Sunan Giri dibagas ni keluarga D Lumban Gaul Borusianipar Kayu Jati Sada Gang Sada nomor 27 RT 12 RW 4. Wik Kelapa Gading dibagas ni keluarga Insinyur Parulian Panjaitan Rita Boru Tambunan Jalan Gambiong Blok D nomor Sada Kelapa Gading Jakarta Utara. 5. Wik Pisangan Gading Raya dibagas ni keluarga Hasudungan Rinaldo Berlin Sirait Eva Juliana Boru Simanjuntak Gading Resens 2 Unit D Jalan Puri Raya nomor 10 Tolu RT 10 Sada RW 10 Pisangan Timur Jakarta Timur. 6. Wik Penggilingan dibagas ni keluarga Togap F. Gultom, Borusi Hombing Pulau Gebang Permai, Jalan Andalas Raya, Blok Atolu, Nomor Sada, Cakung, Jakarta Timur. Kamis 15 Agustus 2024. Sada Wik Kampung Pertanian dibagas ni keluarga A. Sipahutar Boru Simbolon Rumah Susun Jatinegara Kaum, Blok C, Nomor 215 RT Tolu RW Sia Jakarta Timur. 2. Wik Kampung Ambon dibagas ni keluarga Nyonya Arnot Parapat Rosmina Boru Tambunan Jalan Plafon Opat Nomor 10 Sada RT Onom RW Tolu Kampung Ambon Jakarta Timur. Tolu. Wik Duren Sawit dibagas ni keluarga Sintua Nyonya B. Simorangkir RH Boru Tambu Bolon Jalan Wijaya Kusuma, Blok Esada Nomor 7, Duren Sawit, Jakarta Timur. Konven Distrik hari Senin, tanggal 12 Agustus 2024, di Patu Pado Konven Distrik Walu, DKI Jakarta HKBP Petukangan, Jalan Ciledug Raya Nomor 5, Petukangan Selatan, Jakarta Selatan. Pandita Dohot Keluarga Pandita Pensiun Dohot Keluarga Dohot Ina Sarfat Imana Mandohoti Konveni. Bantuan Huria Minus Minggu Sadarion 10 Sada Agustus 2024 Tapatu Pado Poti di Joloni Gerejata Imalahu Mangrupi Sada HKBP Resort Tigalingga Distrik Onom Dairi itu pembangunan gedung sekolah minggu. 2. HKBP Resort Sibutuan Distrik Tolu Kumbang Ima tu pembangunan gereja. Tadukung ma aka rencana nauli na hombar tu aka pasu-pasu nang tajalo sian tuhata. Gabi hasanga pon di goarni tuhata. Pelantikan pekabaran Injil EE. HKBP Rawamangun Dohot PKS Badan Kerjasama Marturia Patupa Pelatihan Pengenalan Pekabaran Injil atau Evangelist Explosion Maringanan di Gereja Tat Dukadori Guru Sekolah Minggu tanggal 24 Agustus 2024 Jam Sia Wib peserta pelatihan Nanai Mandohoti pelatihan pengenalan pekabaran Injili Oima mendaftar tu Sekretariat Gereja Manang tu Seksi Sending Parheheon Naposobulung HKBP Rawamangun. Seksi Naposobulung Patupa rangkaian kegiatan Parheheon
dohot Batak Night Show 10 Agustus 2024 sahatu 15 September 2024. Aka rangkaian kegiatan parheheon naposobulun dohot Batak Night Show boima di Cijaha di Harotas Titing naum pinarade ni huriata dohot web AKBP Rawamangun. Parheheon remaja di Patupa 10 Agustus 2024 sahat 8 September 2024. Aka kegiatan boima di Jaha di Harotas Titing naun pinarade ni huriata dohot web AKBP Rawamangun. Kegiatan seksi perempuan Huria SPH HKBP Rawamangun. Ombar tu pesta ulang tahun ni Negarata 17 Agustus 2024. Seksi perempuan Huria Patupa lomba merias manam makeup di hari Rabu tanggal 14 Agustus 2024 pukul 2 di Ruang Timotius. Kegiatan AMA HKBP Rawamangun. Seksi AMA HKBP Rawamangun mengundang AMA nama rumur 20 sahat 50 tahun lau bergabung di paduan suara pria naing mandohoti Pesparawi DKI di bulan Oktober 2024. Latihan di Patupa Ganup Sabtu pukul 10.30 di ruang lantai 2. Informasi dohot pendaftaran boima menghubungi seksi AMA. Pertanyaan Triwulan Lansia Jumat 16 Agustus 2024 masuk onom 30 web AKBP Distrik Walu DKI Jakarta Patupaun pertanyaan Triwulan Persekutuan Lansia maringanan di HKBP Resort Taman Mini. Simpul pertanyaan ini diudutima aka pertandingan seni dohot olahraga catur Helma joget balon dohot cerdas cermat Alkitab. Donor darah AKBP Rawamangun Rap dohot Palang Merah Indonesia PMI Patupa donor darah Minggu Sadarion 10 Sada Agustus 2024 pukul sia 30 di Ruang Timotius. Aka ruas nanai mandohot di donor darah boima menghubungi Dr. Tiur Banjarnahon manang Dr. Erdiana. Perayaan HUT RI Papitu Sia Paputu Pulusia Waluon. Sabtu 17 Agustus 2024 ima perayaan hari ulang tahun Republik Indonesia tapatu pada acara upacara bendera pukul 8 wib jala dilanjutkan aka kegiatan perayaan di alaman ni gerejata. Parhala doni huriata naposubulung remaja ama dohot SPH asa mandohoti kegiatan ini. Program Oikumene Diakoni HKBP Rawamangun. Kamis 15 Agustus 2024 HKBP Rawamangun marhite program Oikumene Diakonia Patupaon pembagian makan siang tu aka ojol pengamen dohot juru parkir di tolu titik ima di joloni gerejata di joloni terminal Rawamangun di joloni gedung Rabani Jalan Pemuda anggiat ma boy dengan mardalan ulauni efisiensi penggunaan harotas titing ombartu program kerja dohot anggaran HKBP Rawamangun tahun 2024 ima efisiensi penggunaan harotas terencana mulai bulan September 2024. Percetakan harotas titing tahurangi ma titing boy ma di download di aplikasi HKBP Rawamangun tersedia di Play Store dohot App Store manang sian barcode di joloni pintu gereja Huriata. Ruas Natamba Tajalo do gabe ruas Natamba ima sada keluarga besar Oli Hakim Panjaitan Elizabeth Butet Boru Tampu Bolon Rab dohot tolu halak ianakon nasida
Rosian Gereja Kristen Indonesia GKI Sunter, alamat Perum Taman Modern Jalan Cempaka Sada, Blok C2 nomor 6 RT 10 RW 6 Cakung Jakarta Timur. W. Penggilingan. 2. Keluarga Ferry Hasudungan Pakpahan, Romaida Borusilalahi, Rab Dohot 2 Alak Ianakon Nasida Ro Sian HKBP Resort Sudirman Jakarta, alamat Jalan Balap Sepeda Tolu nomor 10 RT 5 RW 6 Rawamangun Jakarta Timur. W. Balap sepeda. Tuhatama masu-masu nasida gabi ruas nadenggan di tonga-tongata. Tarlu mobi di joloni tuhata. Pertanyaan naing marbagas. Dinding parjolo. Sada. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma. Botor Octavianus Lumbantoruan. Ruas ni HKBP Resort Duren Sawit. Anak ni amata batas Lumbontaruan nahinan. Tubuni inata Rosmawati Borusiregar. Dohot Orwana Rosauli Oki Devianti Pasaribu. Ruas ni HKBP Resort Romangun W. Kampung Pertanian. Boru ni amata Sahala G Pasaribu nahinan. Tubuni inata Sintua Rospita Boru Sitorus. Pamasu-masuon hari Sabtu 24 Agustus 2024 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. 2. Naing manjalo pasu-pasu parbogason ma Gilbert Timothy Majesti Sagala. Ruas ni HKBP Rawamangun Week khusus. Anak ni amata Saurma Marolis Sagala nahinan. Tubuni inata Dumaria Carolina Boru Simbolon. Dohot Oroana Rani Boru Saibarani. Ruas ni HKBP Wiroto Agung Resort Tebo Wiroto Agung. Boru ni amata Sintua Babel Sibarani nahinan. Tubuni inata Ganda Boru Simatupang. Pamasu-masuan hari Sabtu 24 Agustus 2024 di Gereja HKBP Wiroto Agung Resort Tebo Wiroto Agung. Tuhatana mamasu-masu parsaripon nasida gabe parsaripon nadenggan di tonga-tongata tarlu mobi ma di joloni tuhata. Pelean dohot akka udut ni boa-boa tajahama di harotas titing naung pinaradini huriata di pasu-pasu di bata ma akka barita masa dohot ulaun akka nasi patupata pain sangap ni guarna. Songoni ma titing di huriata minggu sadarion.
na sumurung sian saluhut na roha. Imana mengaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Ibagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita damang dainang. Saksoni amanami nanami. Aha anggi nama dohoti parmingguon marhite live streaming. Barita nauli di parminggota ima di minggu pa 10 sadahod dung Trinitatis. Nienet dosian Efesus bidu 4 mamuk kamasian ayat 25 tol hasmatu ayat 32 hujah hamadihita. Dibaheni boloko kamu magabusi hatahon hamuma nasitong ganup tudonganna ay ruas dohita sama hita ia tarima samu unang mamardosa unang masanga mate mataniari somitop rimas muna unang pasiat hamu si bolisi namanak koi unang bemanakko mula-ulau maibana tangan nai masumarihon ngoluna asa adong lehononna tu nahurangan unang maruar hata nabusuk siapa mangamuna naing manadenggan na tau padenggaton na humurang asa dapotan uli na ubegesa jala unang maarsahihamu todi parbadian hidebata naong disahapon tuhamu tuari haluauni. Daw masyan hamu nasariting ni roha, dohot muruk, dohot rimas, nang hata songgak-songgak, dohot isak-isak, songoni nasa hajahaton. Alay, gabi nabasar mahamu sama hamu, akka para si roha masih sesaat dosa mahamu songon panesa ni debata di dosa muna di bagasan Kristus songonido sahatna mamanginang hahaanggi di bagasan mingguta sadarion di paborhat dohita marhite tema hidup baru dalam Kristus, manangolu nai baru di bagasan Kristus. Sada hukum nados, molo masuk kita tu sada huta, manang masuk kita tu sada punguan, nang masuk kita sada huria, totu ikoboto otado, ahana masa di sada huta, ahana masa di sada huria, nang ahana masa di sada punguan ikon uduk, jala ikon olo dohita, mangihuton akana masa nang aturan di sada punguan. Pasti itu adalah hukumnya. Manang dia pena didoknai molo nunga masuk kita anggota ruas ni HKBP Rawamangun molo adong naso olo mangihuton aturan ni huria HKBP sai dibanding-bandingkon ibana molo huria kuna jolo di huria na asing songonodo unang masuk tu huria HKBP molo sai dipikir-pikiri ibana dang olo ibana nalaho mangihuton aturan namasa di huria HKBP nang di huta manang dilihat tope secara tidak sengaja apalagi hita halak Batak na masuk tu Jakartaon mau tidak mau kita harus menjadi bagian daripada Jakarta ini ay molo na jolo hamu amang inang songot tarsulad di do makatahon lu gue kepada anak-anak kita alain waingon ni nunga lancar be si makudap tai makatahon bahasa Jawa mahasa Sunda taringotu marbahasaon ay mungkin na joloi songon na dang cocok di pamangata si panganon na adong di Jakartaon
aina joloi molodang ikan nasin, molodang ika gobung, dohot akau duran nadang cocok. Alai nuengon halak bata pehita di Jakarta molomangan mana kerupuk. Nunga adong kerupuk di toples. Manang molo masuk kita tu sada-sada punguan nama asingi ikon uduk jala olo dohita mangihuton aturan nama di sada-sada punguani songon na adong biasa atas BG oma anggara dasar, oma kewajiban, oma hak-hak ni sada anggota molo nunga masuk ibana tu sada punguani. Jala odo nalaho diajar kondisi Paulus tu hita nama dok manang ise na olo majako Yesus na gabe Tuhanna, manang ise na olo nang gabe tardidi, manang ise na madokon nunga ngolu na ibaru ibana imana mamili Tuhan debata na gabe Tuhanna sadok ibana ikon olo mangoloi manang mangolu di bagasan ngolu nai baru. Barang siapa yang telah mengatakan bahwa dirinya percaya kepada Tuhan Yesus, barang siapa yang telah dibaptis ke dalam nama Allah Bapa, ini sudah dikatakan adalah manusia baru, dan manusia baru itu harus mengikuti aturan main daripada Tuhan Yesus Kristus. Siapa yang berasal dari dunia ini, yang telah masuk ke dalam persekutuan Allah, sudah tidak dirinya lagi menjadi bagian daripada dirinya, tetapi dia telah memasuki persekutuan dengan Kristus yang sudah berbeda dengan dirinya sebelumnya. Alania manginang moladong dapat edison akan targoar songon aek napai huti-hut rura manang tu dia halak lau tu si ibana manang ditiki nuengoni dohonoma ala Kristen do HKBP do nasongon si paihuti-huton batu si maaulau ala luar biasa do di HKBP on molo haduan modingau dedehon hehedo muse pamatakon siat tanomanon ai hola dibuke dedo di hata hosoni batu si maau ala di HKBP on songonina matabona molo marnatal manang molo marminggu batu si doau alai satabi hali satabi nunga tardidi jala nunga masuk huria ibana alai holan si pa ihuti-huto dope taringo tu aka seremonial taringo tu aka napar huria onon alai taringo tu parulaon satabi hali satabi dau dope sian ngolu nai baru adong dosongoni adong molo husukku kita adong do ruas ni huria ni HKBP adong do ruas ni huria HKBP ulaon na unang majo hudokon do ngata nadi hudulaton alai tadok majo adong do ruas ni huria HKBP ulaon na margabus adong molo nunga taringot tu nariko di ibana margabus pediulahon adong do ruas ni huria ni HKBP na murah-murah tarimas jala rimas na sahat nama bahid dosa adong do ruas ni huria HKBP na ulaon na manako adong do ruas ni huria na targoar ibana ruas ni huria HKBP alai holan hata-hata na busuk di hata hotuaka donganna adong jal adong do ruas ni huria HKBP naso targoar para siroha HPD bata para siroha di bagasan nguluon adong imana ni guarna ruas ni huria na holan pai huti-huton songon aik di rura tu dia ibana lau batus tu di dongan na lau tu sima ibana lau tarlumobi amanginang sadar atau tidak sadar hak Kristenatan wengon ni godang dipengaruhi oleh kekristenan pada masa dulu. Nunga Kristen kita sadia lelengon alai sai adong dope di hasomalan hak Kristenotai naso patuduhon nahita nunga mangolu na di bagasan hai baruon alania hita Kristen ala desakan. Kita dibaptis karena desakan. Tarlumobi ditiki zaman penjajahan di Halak Batak. Atarmoa Halak Batak termasuk Kristen. Kalau kita melihat luar biasa sekali pengaruh kekristenan
di tengah-tengah orang Batak, mulai Sudesia Silidung, Tutoba, Tuhubang, Sahatu Samosir, hira tiba-tiba diam-diam mereka tiba-tiba menjadi Kristen. Alai tabereng peninggalan na nuengonni. Jadi di tiki melayani kami di daerah-daerah, saya gudang dapat jabuni halak Batak. Saya dong dipitu ni masuk nai. Nadong may guri-guri, adong manoni bulung-bulung, adong manoni botol-botol manangaha dipitu ni jabunai saya di Palokotor di si. Jadi mau partangyangan nang di Jakarta, saya lo duhu parohahon nih. Nunga Kristen nasida, alai di Jakarta hampir tidak ada, walaupun pernah kami melihatnya. Alai saya dong dape. Padahal nunga di dokon ibana, mangolu di bagasan hai baruon, totu sahali mangihuton aturan ni huria, mangihuton aturan ni debata, alai ala hira payhut-ihut, aek dirura, ubahena, porsea ibana di debata, alai porsea dope ibana, yaka, ugasan-ugasan, naso hinalomohon ni debata. Jala oddo na pinangido ni debata tuhita di mingguta sadarion molo nunga mangulu nai baru. Siapakah yang dikatakan hidup yang baru? Kita semua ini bisa dikatakan adalah sudah hidup baru. Amin. Alai di sada sisi boido dang mangolu hita di hai baruani. Ai nunga tardidi awamang. Ai Kristen doa omang sian umur 2 bulan 1 tahun nunga tardidiau toho ido tadangolu ni hai baruon obartu suhat ni ha Kristen tai alai molo disukun bohado parangem bohado pakatayommu bohado ulaumu cipata hata parange nang ulaon dang obarto pe tu ngolu nai baru. Jala odo na tahida piga-piga taringot tupah nguluan na baru adong naboy hupasahat tami di bagasa turpukon mungki gok naboy tahida di bagasa turpukon alai hubehu enet majo olal 5 mahu buat kami taringot tu ngolu na baru. Ima naparjolo ima di ayat 25 asa mabolokon gabus sian ganup akan natargoar nang mangolu di nai baru. Ada kata atau lagu dalam syair bahasa Indonesia memang lidah tak bertulang, tak berbekas kata-kata. Tinggi gunung 1000 janji, lain di bibir, lain di tabunai alak makatahon hatana. Dang binoto dia hata natikos, dang diboto dia hata gabus. Ay molo nunga minar buhita pasahaton, mangautotoi pamangata obartuna di bagasa rohata. Dang dia be, dang binoto be, dia natikos, jala dia natoho, molo nunga labok pakatayan ni jolma tuhita. Jala odo nanidok na tuhita, memang amang inang gabus do manutupi gabus. Sahali jolma margabus gabusido di bahen muse manutupi gabusna asa unang ada potam muse gabusna. Jadi akana somal margabus mubama tadokon nungangolunai baruaw dang ibe hataku hata nati kosimahu hatahon nang pepaet alai ido nahinalomohon ni debata di bagasan parnguluaku. Napaduahon di ayat 26 ima asa unang parimas hamu, asa unang parimas hamu, jala unang sanga mitop matanyari so mitop rimasmu di bagasan ate-ateamu. Molo disukun hamu amang inang boasa jolma murah-murah muruk asing ni na adong darah tinggi na ay memang jolmon nuengon ni adong do na murah-murah muruk. Holan na adong na humurang sautik alay luar biasa do muruk na.
Apalagi dia ka namar sahid, akana tua-tua, akana swadong besa tabi ulona, olodo murah-murah, tarimas manang muruk ibana. Totu sahali molo didokon, kenapa orang-orang gampang marah? Selain dia punya penyakit yang memang betul-betul sedikit-sedikit marah, atau dikenal dengan orang tua atau anak atau siapapun, tetapi labelnya adalah nareteng doi. Jadi adong do sadaina guarna ina nareteng. Jadi molo diingot inangon, inang nareteng do diingot. Manang pangguari nama johu dokon ma pinondang molo dong sionon. Jadi ma pinondangon sai diingot doon nareteng alakna. Ala dia pe ceritana tidak lain tidak bukan reteng diulahon. Alai totu sahali boasa jolma muruk totu sahali ala hasi rohana. Alarang dihargai ibana. Ubahen adong tubuh di bagasa rohana ikoku hatahon hatakon naso dihargai hoau nahasi rohaku di beheko iko muruk au maradopoko. Ai memang muruki satu adalah pemberian daripada Tuhan. Ai Yesus sendiri heado muruk maradopon aka jolma na manalahon bagas ni debata dan gabe bagas par mingguon alai nunga bagas par tiga-tigaan panukar hepeng dohot akana asin ubay muruk ibana alai molo muruk hita di hataho di bagasa turpukon unang majolo mitop mataniari asa tapa ubun rimas tai amang inang. Jala memang ditiki muruk tai dosa ijo-jo tita mangulahud dosa. Tabering ma ditiki tarimasi dosa halak jolma boy mangulahud dosa ibana. Naso adong di ibana tabiat untuk melakukan dosa, tetapi ketika amarah itu meluap-luap dalam hatinya, apapun bisa terjadi. Adong do jolma naso hea ibana mamunu alai ala mohop ni rohana sahat mohop ni rohana makitir hitir ibana tangan makitir hitir paboahon mohop ni rohanai ikon do honok wanok kataku. Jadi somal do songoni akainata nang amata namar badai akan namar soal molo hasi rohani amata nang inata dibaen hola lemulak amaton, hola mulak amaton, sian nakim manogo sahatu borngin, nunga dipaima anat inaton, mohop ni rohana sahatu nama kitir, hola sahat amaton ni pak di hataho sude muruk nai, jala di muruk nai, mungkin sipata amata, naso sadar dohonokuma sibolis mangarajai rohaniakana muruk, ubahen mangulahon dosa. Jadi adong do piga-piga hubaca manang hubege tips supaya jangan marah. Perlu mau bituaka hitana olo murah-murah muruk. Na parjolo molo neng muruk ibana dietong ma jolo sada 110. Jadi molo dong neng muruk jolo eto kamu jo sada 2 tolu 4 110 hali. Mula dong na sanggup na mangetong sada 110 hali alai muruk do pe mana anggo irang binoto be. Hitunglah yang per 1 sampai 10 napabuahon asa mobun rimasta. Asa jumolo mobur rimasta asa unang molo muru pehita dang hata patu beng-beng hata honota alai mungkin hata nama bahen labok nangpe adong muruk di bagas. Napa duahon? Molo ikom muruk pe, manang molo ikot tarimas pe, baik kamu topikna. Perlu mobi aka amata dot inata. Jadi sadarion muruk kita alaniaha alani terlabat dana sikola alani palileku inata dungo. Jadi topi parbadaun na holani ala jojot do muru jolma disodo persoalanna alai patube bek sahatu mulai nasida mardonga saripe.
Mereka berantem untuk masalah anak-anak yang terlambat. Olo dono sahat ido dang diajari inong muho, ido dang diajari among muho, ubayna liling-lilik ko dungo. Jadi molo adong neng marbada di son, molo adong neng muruk di son, ikon dibahe jolo topiknya hanya satu, yaitu tidak boleh mengararati tuakana asing. Boy do kainang, ido apalagi kainata. Sonari do muruk taringot tu sada, alay boy do nonni 10 tahun na salpu, bahkan 15 tahun 20 nang salpu, har-harano sudeon ni tema noon, topik non. Jadi cobalah kalau marah, satu topik saja. Napa tuluhon? Molo pe ikom muruk, margatiam majolo. Sadarioma amata muruk. Inatahohom sanggup dohamu akainang anggo ama sanggup dora. Sadarion amat tamuruk marsogot inat tamuruk alai ari minggu padita mamuruk. Asa dihatahon akatanna asa margatia sude. Asa padita pe didok mahatana tuakana marbadai. Asa lamdenggan diaka parsauran. Odo hatani debata napa dua hotu hita asa unang maadong hata nagabe dikuasai iblis dalam perkataan kita, sehingga ketika kita marah, iblis berdiam dalam perkataan kita, bahkan kita sampai melakukan dosa. Napa tuluhon di ayat 20 walu, unang ma panakko, unang manakko. Amang inang magodang di simalungus yatar doau. Jadi huboto do liku-liku ni pematang siatar mulai tahun SMA sahatu kuliah. Jalasada na huhabiari di siatar ima kota terminali namargoar berluasan. Malitodi do dagiku nang todiku molo sahat tau tu si ala titik di si nunga adong cap di si molo lewat tu terminal nunga be hitir-hitiri ba. Mau tidak mau karena terminal itu adalah tempat daripada pengambilan mobil kemana saja jurusannya, maka terminal itu adalah tempat sarang daripada panakko naujui. Mula dong disopar parluasan ate sotung dia rohamu. Dana peiba, sekolah peiba SMA peiba, serta bihata par 10.000 pehepeng niba, jam kuaci petangem niba, ibu tahu jam kuaci pedam niba ditarik doon. Jadi ni ngodon di parluasan ini tas di jolo ni bahen dompet manangadong aha di ba torni ngodon di si molo nunga mardala ni ba ai nunga siap mengintai dang sega-sega be pitor ditarik do songoni manang pitor di dai pisone sini bini piso guarna beda dana kibakan pasikola sini uangmu sini dompetmu boras peniboan sini berasmu inadonon ala boras do balaconiba. Memang adong dojol manamangan amanginang naholan ala ni manakko. Mungkin manakona ditiki secara terang-terangan alai di bagasa partikianon satabi amanginang dihamu aka inang. Nasai jot majalo aka balajo mana aka hepeng sian aka amata suku kamu sia dia do haroroni hepengon molo asing jumlahna asing toropna sian nasomal. Di pasahatamu aiboy do hepengon dang sude marhite pasu-pasu sini debata ala jot do jolma mangan ibana sian akana tinakona. Dia bisa makan, dia bisa minum, dia bisa menyekolahkan anak-anaknya karena hasil daripada pencurian. Tetapi firman Tuhan mengatakan kita jolma nai baru dohita molo adong ulaon na nasomal mangan ibana ala ni namanakko muba ma ibana dang adong nasomangan na mula-ulaon dang adong di bagasa parngeluanon lebih bahagia makalason akka parbue nataula marhite akka ulata siganu pari jala tahasagato ni jalalas rohata daripada marbuhal-buhal, marlobi-lobi aka hepeng, marlobi-lobi aka sipanganon, nataboa tu bagasta,
alai dang songon patuduhon parngoluan ni dalan halak Kristen. Ibata mula dong akka pejabat halak Batak tarlumobi, halak Batak Kristen muse HKBP muse ibana. Olo do sipata las rohatta. Las do rohatta ba mau lihat tema Tuhan, adong ada anak Tuhan di sana duduk inna. Tapi tiba-tiba non tersanggup korupsi ibana. Dia itu sebenarnya belum hidup baru karena dia tidak menikmati pemberian Allah dalam hidupnya. Marulu polo do hitam dok, dia adalah anak Tuhan, hamba Tuhan. Tapi ketika dia tertangkap, tadok songni. Sada barhita mardonga poda dang di huriat tahun ala huriat tahun naburju do sude. Amen. Adong masa halak ama-ama nadajal natakang. Jadi adong mania ni amat tomar minggu sahalion ala ngalido di hutan asidon. Jadi somal do martopi na laho tu gereja. Jadi di jono gerejai di patempel homa anon ni topi nai di baba jono bitu gerejai. Alai sai busi sao ma amat tong isukuma di dia topikku sai ina tu inaton daku boto bereng jadi kamar danga dong bereng jadi di ruang tamu danga dong di dia topikku lah martopi lah manona tu gereja rang martopi nggak dia manona di tongga dalani alai lau mahalaki tu gereja dang dapo topi non alai masuk mai mana tu gereja di parohau ni mana mah adong topi na baga di gerejai bah nyan adong topi gaya baru mula kan non ikonacho lo buat aku ala odda pehu bereng topi na songoni haruarna jala tormula kan no parjolo au buru-buru iko buat aku tapi nasa panagaman titiki namar minggu nasida nung habusi sao nama tokudul dohot inaton busi sao nama ton nek kato patok mulak naik mabuat topen HP tiba-tiba mah dihatahon par jamitaon ni jamitana taringot tu patik na sapului. Jadi akamanginang dilehop debatado patik na tisi Musa mulai siap patik parjolo sahatu patik na pasapuluhon. Tarlumobi mai patik na palima pau paton mulai pati parjolo sahatu pau patot taringot tu kita tu debatamai pati palimaho sahatu patik pa 10 taringot hita marado podong atamai. Jadi adong madisi patik boy dari pajotor hamu di pajojor ma alai husukku majo aka ama inama husukku majo ama pati papi tu hona hado tahe unako manglapu tuina pati pawaluhon ahado tahe mula ma parmingguan non somal marsi jalangan Roma matone mau lihat emang padita nami mu barohaku gabedaku buat topi ai sakapuhian yang manako dong alai mau lihat emang padita nami tong marhite jamita mui gabe huingot di dia topiki ai nunga mangulahu pati papi tu honau gabe huingo di dia topik tinggal ini mana marhite barita ni paditon mu barohana manakko topi jala mu barohana jala dapo topina ala di bege ibana pati papi tu honi amang inang kita memang harus makan kita memang harus minum tetapi kita harus bekerja supaya kita mendapatkan apa yang Tuhan berikan kepada kita. Napau paton, unang haruar hatana busuk sian pangamuna. Memang amang inang ala somar tuhor hatai, si pataboy do di pakataho jol mahatana, tarlumobi satabi jojodo hatana horas. Hata nasai ololo molomo jol matua kadongana ima molo songon natibo balga ibana ola lomolomo na madok hatana tuakana mekmeti dang paduli ibana sit manang dia rohana alai sadok
Dia do hata na ruar siapa manganna holan aka hata satabi nabusuk songon hata ni akan aposon waingon hanya toksit saja dari mulutnya. Jadi olor si patamar minggu marjupan diadat ala nunga dang lomoro hata ala hata nabusuk ata hata gaggap do di pasahat olor si patah hita. Tapa siding lakata, tapa siding pardo pahatta tunasida. Ala memang molo pajupang dohotonni. Dak kiadang hata buldi, dak kiadang hata gabus, dak kiadang hata nama bahen asik roha molo jupang dohot ibana. Adong dosonia manginang? Ada orang seperti itu. Alai di bagasat tirpukon, di doktu hita, asa unang mahita makatahon hata na busuk alai tabereng ma. Dia mahata na palaho pasahatota na parjolo di dokon akahata na padinggakkom ma akahata na padinggakkom ma akahatatta. Jadi olo si patakan amang inang mula dong akana persoalan. Seharusnya persoalan ini adalah diredam. Alai olo dononon sahalak membakar pajebu-jebuhon molo nu ngadong na humurang dang gabe padinggakon alai mabahen jebu sada punguan. Saya dong dosongoni semakin digosok semakin asik lam dipajang lam dipagala-gala lam gudang hataon berkamu ma tarlu mau bisi pata di tonga-tonga niaka persoalan moladong uriatta na dibege hamu na ujui di bona pasogit manang didiai. Saya adong do oknum-oknum yang selalu muncul untuk menimbulkan api-api yang baru. HP didok di bagasa terpukon ikon padinggat tomanyan aka hatata di hata nahumurang. Napa duahon aka ganub nama katahon hatana dapotan uli nama bege. Dapotan uli na bege om malas ni rohata molo makatai inang amang anang haha anggita sai dapotan uli adong parbinotoan na baru songonom mana pinangido ni debata di bagasan parnguluata. Tidak selalu kata-kata yang membuli. Jadi las doro hatta molo jupang dong hatta yang selalu berpikiran positif. Alai molo jupang dong hatta nasa sipata mabahen muba bentuk ni mekapta molo nung ngapa jupang dohot ibana nabagakiam mekapta alai tiba-tiba gabe marbirong tiba-tiba alai marbirong na siap bagas dan marbirong ala ni kena cuaca atau yang lain. Karena perjumpaan kita dengan setiap orang membuat kita menjadi sakit hati. Dari kamu mamang inang, memang karakter nakin moldo diubah. Mulai karakter yang pertama hingga karakter keempat sangat susah dirubah. Jala molodong peboy nama ngubaon, holan ulau ni debata namai. Jadi molo adong dia kana poso nuaingon nang marminggu di garejo manang di jabu molo adong karakter ni calon nasongonon manat hita ai odon no gabe jupang ta sahat tu nama tua molo nunga jupang ta halak nasai olo margabus parmuruk manakko dohot akahatana ruar siapa mangana akahata gab hatana busuk. Ini adalah menjadi karakternya. Alai atsugari mubanasida. Holan ulau ni debata nama. Paubah rohana nang pikiran. Berkamu ma amata nang inata na dijabu. Adong do mubanasida sian haposo onna. Adong do kan alai saotik. Ay molop nga parmuruki muruk nama terus. Jalan molomu babe. Holan ulau ni Tuhani ma paubahoni. Naparpudi sahali di hatahot tuhita. Ima di ayat na 42 hon. Asa gabe parasiroha. Asa gabe parasiroha akka na porsea. Totu sahali ahado ibar ni hita halak Kriste dohot akka na asing.
ikon gabe parasi roha do halak Kristen, ikon gabe parasi roha do huria Kristen Batak Protestan, huriata HKBP Rawamangun. Molo so adong be asini roha du hita nunga sarobang hita do portibion. Adong do dua huria di jolotai mangido pangurupion. Molo asiro hamu silahkan berikan. Molo adong di hamu alai molo so adong dang boy pasahatomu unang adong nama rungut-ungut. Molo ukap rohamu pasahatamu songo dalan nama dok nunga mangulu hamu di bagasan hai baruon. Amin. Martang yang mahita. Jahubah di bata amanami. Mau lihat teho basa rohanami tuho Tuhan. Ala diajar hon hatam do tuhami di minggu di kion. Asa marhangolua kami di hai baruon nang ni pasahat ni Yesus Kristus Tuhami. Ido tutu Tuhan. Dang hami benapuna hami molo nunga mangulo na ibaru hami. Asa molo adong parange pakatayon pangulaon nami nasahe olo patuduhon parnguluan nami nalilingi ajari hami Tuhan asa marhamu baon marhite todim dang tarpatu pahami muba molo soho paubah rohanami dang tarpatu pahami saluhut nai molo so Yesus domia di bagasan panguluan nami alai saluhut nama tarpatu pahami di bagasan Yesus Kristus namar gogoyhon akan aporsea Tuhan Jehovah debata dinamangula akaulon nami hami di marsogot dinamardala kami joloani lakanami diaka nakarejo tabahot tu nasida silasni roha pangkat jabatan doh relasi na dumengkan diaka inanami na mangurus akayan akon nasida asa toktong marlasni roha jala asar toktong Maria iya nasida pagudang-godakon akayanakon di bagasan tangiang di bagasan hata dohot akka oda nasian debata diaka ruas ni huriam nasay toktong martangiang diaka si rokap ni toddi Tuhan asima roham dinasida say jupaham ma aka doli-doli dohot namar baju si rokap nasian debata diaka na mangalului parkarejuan nasida Tuhan hodo mual ni pasu-pasu hodo naparohon si panganon si inumon alanina porsea dohami molo lehonommu tuhami ulaon bakyon nami ma bahen sangap di goarmu utangnya kau kami do akar ruas ni huriam nama sihol di tubuhan anak nang tubuh boru ipe pematoktong nama masu-masu bortian niak kaparopuan asa marhite pasu-pasum idaun nasida akka ekkel ni poso-poso nang tangis ni poso-poso ditiki halehetanna mau liate madiho Tuhan diramoti ho hami dinamangula akaulon nami di nasa minggu jalahu hamulihoteo kami mai marhite parminggon namion lam tu madihami lasni roha hapor siaon na makirimon di namadalani ari-ari ni ngolo nami utang yako kami ruas ni huriam na marsahid ima inanami inang tiolan boru sinaga inanami nyonya batubara boru purba perdinan si tanggang dohot inang nyonya si bagariang boru huta barat terlumobi Tuhan nunga sadia leleng nasida marsahid di ruang asiu tutangamu mahu pasahat kami Tuhan haul manasida asa takas di hilala nasida padonganion pangaramotiomu tu nasida nadebatado majagai nasida mau lihat tema diho ibagasa Yesus Kristus martangnya kami todopamu amin maredehita huhut tapasahat peliata
Rapita jongjong. Koma peliata martangiang mahita lede bata amanami na di Banua Kijang odo hararoani saluhu sileho-leho nadengkan doho nasa ulibasa na mauliutus upasa tami masyan na nileho mitu hami pilihan nami tuho say jalo mai gabi uap na husus di jolom asupaso mai jalan ramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite tordim asalam hutadahami godang ni seleho-leho mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di Banua Kijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajonmu, say South Malomani roham di Banu Tongosong na di Banua Kijang, leho matuhami sadarion hangulua siapari, sesa madosanami songo panesanami, idosa nidongan namardosa tuhami, unang hami togyo to panghujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sondakot Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasoro homa damena tuton dim.